Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons apprendre les formes plurielles des noms dénombrables. Great! Let's see how we make nouns plural in English. Règle générale. Commençons par les formes régulières. La plupart des noms prennent simplement un S à la fin pour former le pluriel. En anglais, on prononce souvent le S du pluriel, contrairement au français. For example, book becomes books. Another example, apple turns into apples. Même si la différence n'est pas toujours facile à entendre, la prononciation du S du pluriel se divise en deux sons, S et Z. Lorsque le mot se termine par un son sourd, comme P, T, K, F, le S se prononce S. Cat, cats. Book, books. Cup, cups. Lorsque le mot se termine par un son sonore comme B, D, G, L, N, N, R ou une voyelle, le S se prononce Z. Dog, dogs. Pen, pens. Car, cars. En anglais, le son du pluriel dépend du dernier son du mot, pas de la lettre. Maintenant, voyons quelques cas particuliers. Si un nom se termine par S, X, Z, CH, SH, on ajoute ES. Le ES du pluriel se prononce is. Box, boxes. Watch, watches. Ensuite, si un nom se termine par consonne plus Y, on change le Y en I et on ajoute ES. Le ES du pluriel se prononce is. Baby, babies. Country, countries. Mais attention, quand le nom se termine par voyelle plus Y, on ajoute simplement S. Boy, boys. Toy, toys. Certains noms terminés par F ou FE, on remplace le F ou FE par VES. Le VES du pluriel se prononce en VZ. Leaf, leaves. Knife, knives. Mais ce n'est pas une règle absolue. Certains mots gardent simplement le S. Roof, roofs. Chef, chefs. Certains noms se terminent par une consonne plus O. On ajoute ES. Le ES du pluriel se prononce Z. Tomato, tomatoes. Potato, potatoes. Mais attention, il y a des exceptions. Photo, photos. Piano, pianos. Attention, certains noms changent complètement au pluriel. Il faut les mémoriser car ils ne suivent aucune règle. Man, men. Woman, women. Child, children. Foot, feet. Tooth, teeth. Mouse, mice. Ces mots sont très fréquents, donc il est important de bien les retenir. Noms invariables au singulier et au pluriel. Certains noms ont la même forme au singulier et au pluriel. One sheep,
2 sheep. 1 fish, 3 fish. 1 deer, 4 deer. 1 aircraft, 5 aircraft. Facile, n'est-ce pas? Très pratique à retenir. C'est l'heure du quiz. Are you ready? Go! Je dis le singulier et tu dis le pluriel. 1 apple. 2 apples. 1 box. 2 boxes. 1 leaf. 2 leaves. 1 city. 2 cities. Complétez avec la forme plurielle du mot entre parenthèses. 1. There are 2 in the park. 2. My are cold. 3. I have 3. 4. The are working. 5. The are swimming. One. There are 2 children in the park. 2. My feet are cold. 3. I have 3 books. 4. The men are working. 5. The fish are swimming. Voici un petit résumé. Récapitulons ce que nous avons vu aujourd'hui. 1. Les pluriels réguliers prennent S. 2. Après CH, SH, S, X, Z, on ajoute ES. 3. Consonne plus Y devient IES. 4. Voyelle plus Y, on ajoute S. 5. Certains mots en F ou FE deviennent VES. 6. Consonne plus O, on ajoute ES, mais il y a des exceptions. 7. Quelques noms sont irréguliers. 8. D'autres ne changent pas du tout. Exactly. Practice every day and soon plural forms will feel easy. Dans la prochaine leçon, nous apprendrons le verbe to have, qui signifie avoir. C'est un verbe essentiel pour parler de la possession en anglais. À bientôt!